Hlutverk ljósmyndasafna að safna ljósmyndum, varðveita þær og sýna. Margar ljósmyndasýningar eru á vegum safnana og mörg söfn eru með ljósmyndavef á netinu til þess að myndirnar séu aðgengilegar fyrir alla. Starfsmenn safnana vinna við að skanna myndir, flokka, lagfæra og skrá þær í gagnagrunn. Auk þess svara þeir fyrirspurnum sem safninu berast, veita ráðgjöf og sjá undirbúning fyrir sýningar. Starfsmenn á ljósmyndasafni þurfa að hafa áhuga á ljósmyndun og varðveislu myndana, vera stundvísir, geta unnið sjálfstætt og skipulega, vera samviskusamir og vandvirkir, geta unnið í samvinnu við aðra, vera kurteinsir og tilbúnir til að aðstoða.